Setu va anv eo Jean-Luc Bleunven hag me zo ganet e Bro-Leon e-kichen Brest hag me zo va anv zo anavezet mat tro Brest peogwir eo ur anv deus Breizh hag a zo e Plabenneg ez eus kalz a dud a zo anvet eveldoun. Hag setu me zo me zo oc'h ober labour evel labourer-douar, setu em eus paset va buhez tro al labour-se hag bet on bet dilennet evel kannad abaoe 2012. Hag setu cheñchet em eus labour gant an dra-se peogwir n'eo ket ar memes labour, n'eo ket ar memes tra d'ober labourat labourat an douar hag labourat e Pariz tro al lezennoù. Setu bon evel meur a brezhonegerien me 'm eus klevet kaozeal ar brezhoneg abaoe oan bihan kwa, setu perak 'm eus n'on ket n'on ket bet n'eus ket kresket gant ar brezhoneg kentoc'h peogwir va zud n'he doa ket c'hoant kaozeal brezhoneg ganeomp. Bugale me oa deus ar familh niverus a-walc'h peogwir seizh ar vugale a oa er familh hag va zud oa labourer-douar ivez evel-just hag d'un tu va zad e oan o kaozeal e brezhoneg setu me deus d'un tu va mamm ne oa ket brezhonegerien en tout cas bemdez kwa. Setu setu bon ben war ar mod-se 'm eus kresket hep kaozeal e brezhoneg, setu goude-se on bet da labourat e kreiz kreiz Breizh e Natanioù hag aze 'm eus klevet kaozeal e brezhoneg meur a meur a dervezhioù. Aze an dud a oa oc'h ober tout an traoù e brezhoneg, setu aze 'm eus komprenet e oa ret deskiñ brezhoneg, setu perak 'm eus kresket d'ober d'ober war-dro ar brezhoneg hag setu perak ivez 'm eus dibabet lakaat va bugel er skol Diwan ivez evit evit bezañ gouest da gaozeal e brezhoneg bemdez peogwir ivez me oa oc'h oc'h ober penaos 'vez lavaret neuze me oa oc'h ober war-dro ar skolioù e brezhoneg ivez evit evit gwelet meur a dud o kaozeal e brezhoneg setu bon ben mod-se 'm eus 'm eus graet war-dro tout ar sevenadur e brezhoneg. Setu perak ben mod-se me zo deuet kaozeal e brezhoneg bepred gant an hanter desket hag an hanter goude bezañ bet o klevout ar yezh er buhez bemdez kwa. Setu bon goude-se me zo deuet amañ er Breujoù abaoe me zo bet dilennet dirak er kumun Plabenneg hag aze ivez 'm eus 'm eus 'm eus labouret evit lakaat ar brezhoneg er vuhez bemdez ivez hag goude-se ben erruet amañ e Pariz me zo me zo klask da da harpañ tout an traoù a zo a zo mat evit ar yezh hag ar yezhoù bihan hag evit ar re a zo o labourat evit digor ar vuhez, ar sevenadur war ar yezhoù bihan peogwir eo ur pinvidigezh bremañ da d'ober gant ar yezhoù-se hag bon emaomp o vevañ war ur bed a zo ez eus ur bern a yezhoù hag meur a dud e Bro-C'hall a zo oc'h implijañ ar yezh nemetken hag an dra-se zo n'eo ket mat evit ur bern ur bern ur bern traoù bremañ kwa. Setu bon e-mod-se eo ur bern a labour zo d'ober war-dro war-dro digoriñ war ar yezhoù all kwa hag ar yezhoù bihan a zo ar nor evit mont 'barzh ar yezhoù all hag e vez gwelet tout ar re vihan, ar vugale zo bet zo bet savet gant ar gant div yezh a zo gouest da labourat gant gant traoù all a zo meur digor war war an traoù, setu perak me zo sklaer eo evidon. Kudenn ar yezh a zo ur penaos un nor evit mont pelloc'h er vuhez publik. Setu perak me zo a-du gant tout al lezennoù a vo o ober war-dro an dra-se. Setu.